kita tongkong kata welu la tong ai hab la tong lam Francsi media bitong han chorolo nang tong sekot pen so kotonalo na pili don thagpo mapenili as kese hamren regional committee west Karbi Anglong da Khanduli region border in charge in Panstami la hempe branch Panstami akero pilo la so ilegal sailo lang tong kelang charidon pen ini bang sogari kesis long ko lang itong han chorolo kasi nilihin pen ta pini la so media pen pangdak kono claim kita matuman stame so sai bang ing tonang po phong nang lo pi ta dolo chuning ri ta dolo sa pinier ni ta ing contact he stame pinier ni bang ke bojarani dak lang hempi roya hi thi ke chorni anar lo kring da por pai kep amasi dokan sina hat food tong parang kirum dan masih latong da sai claim dan masih sis nang koklo lapen non dak lang hempi forest bit along okay hi Rajurong hang stame duty seklaim kada son se therlong basi hamren divisional officer DFO lapen SCF central range tam hasme pachini lo sotak pen bid officer phanda dapen transfer ni busing gilhin pen tuning ripon order lo ini la puson si rara hong jaya lo kang huli kai ke pon me sang sepin forest department pen alang itum khang olo tahai setame pini koson men koson ne bozar ni mal angkra ka churi lo tahai dason hod ni tum kaching hon dak lang hem phia KSA branch pen alang itum patir piponsi la puson asai denglo setame alang itum munit aphan lang plot pen la puson asai claim mang ken ning oi bin nong lo lasi la puson asai lang no ki claim ni phane dak forest long bit in charge koman ma alang ni phantame hok pet pen pini pen kelang nun cari pam mening pan alang ni phanta me alang ni phanta pressure pilo jongsi lason lan pini ani ason analo ang ke pon bang plong alang tum sa dai do pusin tum jong damji public hoi pen nona son muni da phan apran kar morji si alang tum kar ilo driver bange sita mine tum muni tum ronga jo thang dun jojo masi alang tum ko pai ke me alang ni bangke apran jok chilo isia gari patong der halang lo gari ta me sta mela so gari safe si alang li apran bange joglo setame non nitum ki puyi bangke ladak driver phanda wanangji alang ni tumpen komama latum aling do alang tum stop tame long thainangi apen FIR stami piling lalo lasi non ni tv dohi alang ni tum same thailong throng po lapen weakness same do olang alang ni tum same theni ai pen arjulong po la dokan rong bong sitame alang litum business do nang litum arju sitame alang litum nang khanji mal contact lo business ya hala